talangofua, 474, 474, pea hiva mai ʻa ʻAmelika. 474, kiʻi talangofua. 474, kiʻi talangofua. Ngāue ʻi heʻetau moʻui ʻo e ʻEiki. Ko e peau ʻoku fasi ke mino mai. 474, kiʻi talangofua. Pea lata hiva ko e fakafetaʻi ʻo e pō. Ngāue ʻi heʻetau moʻui ʻo e ʻEiki. Ko e peau ʻoku fasi ke mino mai. Tonga. Tolu, ua ko Manurewa, tolu ko ʻAmelika, fā Pukekohe, nima Gleneagles, ono Onehunga, fitu Grey Lynn North Shore, fakaʻosi Wellington, hiva kātoa ʻe valu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, faingamālie ʻo e pō ko eni, feia ʻa e pō ʻo e konifelenisi ʻo e 14. ʻIa, ʻikai ha tau meʻa tau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻo e moʻui, ʻia tau maʻa lahi ai ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Kapau te tau nofo ke fakamaʻopoʻopo ʻetau fononga, ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻetau maʻu. Tau fakatokangaʻi ʻa e taʻau ʻo e ngaahi ʻaho, pea mo e tafia ʻa e kaungā fononga, pea mo ʻene talanoa ʻo e punake. Hangē ha vai tafe ʻo tau fetukutuku e mai. Ka ko ʻetau lave monū he faingamālie ʻo e konifelenisi ʻo e 94 ʻo e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻange atu fai mai ki he vahefonua ʻo ʻAokalani, Nuʻusila. Pea ʻoku ʻāsili ai pē ʻa e houngaʻia hotau loto ʻi he ngaahi lelei ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, kae fakafaingamālie ʻa e fakataha ʻo e taʻu ko eni. Ko ʻetau lotu he pō ni, ʻe toki mahino pē ia he taimi. ʻEtau ʻalu ʻetau kakai taha. ʻE toki mahino pē ko e hā pē mo ua. Tau lava pē ke tau taimi, ʻe ko ena ia pē ʻe tau. ʻO ne toki tokanga mai pē pule, ke tuku ā ka fai pē ke laha maumau ʻetau ngaahi, ka ke tau. ʻOsi pē hiva ʻe ua. Fai e pule, tau pea pule ʻo ʻAokalani. ʻAlu tau kakai ke ʻosi. Tau sio taimi ai pē. Faingamālie, toki tau vahe atu pē, toki fakaʻosi pē, ʻa e ko e ki ha tau pea. Ko e tokanga mai ʻa e palesiteni ke ʻaonga hoʻomou teu. ʻIa ko e ʻaho ia tau hiva fakafetaʻi, ʻo fakahaofi ʻetau moʻui, pea tau kau ai he pō, ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu mamaʻo ko eni. Toe pē kiʻi foʻi taʻu siʻisiʻi ʻe ono. Ka mou nofo ʻo fakakaukau ki he fononga mai hotau kiʻi siasi. ʻIkai ko ha meʻa faingofua ia. Naʻe ʻikai ke kei fakakaukau e kau tangataʻeiki ia he kamataʻanga ʻo e siasi ʻe ʻi ai ha laka mai ki muli ʻa hotau kiʻi fungavaka. Ka ko eni ia kuo ʻosi ʻa e ngaahi fonua ʻo muli he ʻe ʻi ai hotau kiʻi fungavaka. Pea tau ʻunu eni ki he sitepu ʻe taha. Tuʻo ua eni ʻetau konifelenisi mai ki muli. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko e hā ʻa e vaka kelesi ʻo hotau kiʻi siasi. Ka tau fiefia kitautolu. Tā ko ē ʻoku malava pē. ʻA e meʻa pau lahi. Mafai ia meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fai hotau fakakaukau. Ko ia ʻi heʻene pehē, fai fakafetaʻi ke kalama ʻi he lelei pea patoa. Pau pea kātoa ʻikai. Tumutumu ʻetau fiefia, ko e tāpuaki lelei ʻa e Tamai Palesiteni Mālōlō. Koloa ia ʻo hotau kiʻi fungavaka, ko e ua. Ko e mataʻikoloa ia ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea kuo ne aʻu ki he taʻu. Kuo talangataʻa ia ki he taʻu fakatohitapu. Ka ko e makehe ia ʻo e lotu. Ua ko e tangataʻeiki ki he taʻu ko ia. Pea ko ʻetau lea pea tau fakafetaʻi. ʻI lau mālie lelei ʻa e Tamai Palesiteni. Fakapetaʻi he faitāpuaki ni ʻosi ke kakahi. ʻOtua, ʻo aʻu ki he tokoni ʻo e ngāue. Ko e mau fakatapu mo e kau kakai faifekau. Fakaʻamu ke aʻu ki he 75. ʻO aʻu ki ai ke kakahi. ʻIa mo e niʻihi ʻoku nau ikuna e taʻu mahuʻinga. Mālō e faitāpuaki lelei pē, kakai faifekau pule ʻo Okalani. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e fakakaukau ʻo e ʻomai e fakahaʻele mai he fuakava pehē. Ko e lāngilangi ʻoku fakaʻānaua ʻe he ngaahi vahefonua. Ko e lāngilangi he ʻoku ne tohoakiʻi mai e tāpuaki. Ko homou kakava ʻoku lī ʻo ʻalu. ʻOku tuha tāpuaki. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua hono ngāue e tāpuaki. Ka ko hoʻomou lotu ʻoku fakaʻenengofua ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa. Pea Tonga ʻoku mai, pea fofonga ola ai pē ʻa e fatongia ʻoku fai ʻi Selusalema. Mālō e faitāpuaki lelei, kau kakai faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua. Lelei pē kau kakai faifekau mālohi, ʻe mai ʻo veiki fakafofonga. Ka ko e tukutuku ia ʻo e pō ko eni, ka lau mālie e ngaahi vaʻinga ʻo e pō. Ko ʻanepō, talamai naʻe hiva e taha. Hangē kuo nau sio lalo mai ki ʻAnitioke. Hangē naʻa nau toki fanongo talanoa ki he ngaahi hiva ʻo ʻAnitioke he pō. Ko ia, ko ʻetau pō hiva. Te tau ueue pē he ʻaho ʻo e Laumālie ke ʻaonga hoʻomou tei. Te tau ʻai ko e takai ʻe taha. ʻOsi pē hiva ʻe ua, fai e Tonga me mai ha tape. ʻE lele e tau takai ke ʻosi, pea tau sio ai. Tau hoko atu, tau tei ʻo ka lele. Mālie pē, ka mai e pule, ʻo tai ke tau, tau. Pehē ai fakamālō, ai fakamālō. Ko e taʻu eni ʻe 48 ʻo e Siasi ʻi ʻOkalani, Nuʻu Sila kātoa. Ko hono ʻuluaki ʻo hotau holo ko eni. Pea ʻikai ke feʻunga ia mo au ke tō ai e koloa ko ia. Naʻe ʻeke ange ʻe he konga ʻe ngaahi ʻaho ko eni. Pea te ke hanga ʻo ʻoange ʻi he kuonga ni ʻa e kuonga ki ʻIsileli. Ko e fakahinohino ʻa e ʻEiki. Ko e ngaahi kuonga, taha pē ko e meʻa ia ʻa e Tamai. ʻOku ou teuteu ke u tuʻu hake, ko ia kiate au. Puli ʻaupito e pō ni mei hoko ʻa e sipeli koula ʻo e lotu ʻi Nuʻu Sila ni. Pea ko e lotu ko hono fokotuʻu ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku mālie ʻaupito. Mahino kiate au. Tuʻu hake, mōmeniti tuʻu hake. Mei lau e 50 ʻo e Siasi, ka ko hono tuʻu ʻi heni ko e meʻa ʻe moʻui ai. Pea ko e koloa ko e meʻa kehe ngāue, pea fakavale atu. Naʻe pehē ʻe Tēvita, ʻoku anga fēfē ʻa e tukutukupau ʻo ʻafio mai ʻi he efu meʻa vaivai koā. Toki ʻilo hono mahuʻinga ʻi he Ko ia ʻoku heliaki ai ʻa e fiefia ʻa e efu he ʻao ʻo e ʻOtua he 16. Ke ala e mālō mo e fakaʻapaʻapa. ʻI he teʻeki ʻi ai ʻa e langi mo e fonua. Mālō ʻaupito ʻo laumālie, Siaosi Pakolo. Ko e taʻu ko eni ʻoku ou siosio pē ʻoku ʻata mai ʻa e ʻEiki ʻia koe. Ka ko e tau luelue, ʻoku tau lue ki he langilangi mo e kolōlia, ʻe faʻa ʻilo he kau ʻāngelo ʻoku nau fakasio ki ai. Pe fēfē ʻa e kolōlia ʻoku ʻamanaki ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki maʻa hono kakai. Pea pehē ʻoku ʻamanaki maʻu. ʻE mohu tāpuaki ai. Hangē ko e tala kia ʻĒpalahame. Ko e paionia taha. Pea mou tāpuaki ʻo hangē ko ʻAisake, tofu pē leo mo e tokolahi. Ka ʻe kāfakafa ʻo hangē ko e taʻefaʻalaua ʻa e fetuʻu ʻo e langi mo e ʻoneʻone ʻo e tahi ʻa e lelei ʻoku ʻiate kimoutolu. Ko e langilangi. Pea Toketā Sea. ʻOku taʻemalava ʻaupito hotau siasi ke ui ia ko e Palesiteni Mālōlō. Fakaʻosi ʻaupito kiate au. Ko e taʻu ʻe hiva ʻa e Palesiteni ʻa e tangata ia. ʻIkai ke lava ia ko e Palesiteni Mālōlō. ʻAi moʻoni ko e meʻa. Kae ʻosi ko ia ko e hala ko ʻosi ko e pau. Ka ko e sio, ʻalu, ʻalu pē, ʻalu, ʻalu pē. Ko e tangata ia ke tuku taʻu fatongia tuliki ʻo tau Palesiteni. Lava ke puli ia, ʻo Palesiteni. He naʻe ʻikai pole ke, he naʻe ʻikai fili ia ke fai pē. Sekelitali Lahi, ka ʻomai pule ʻo Tonga ʻEiki. Ka pehē ki he kau talāsiti, fakamālō kau talāsiti ʻoku fakapaleni ʻa Tonga ʻEiki. Ko e haʻu māfana ke manoa. ʻI te ʻalu pē ʻo langi tuʻa. Takafalu, he ngangana ʻa e moʻuna pē he haʻane ʻana. Mālō, loto tō. ʻOku ou manatu ki he ʻaho 15 Tīsema, taʻu kuo ʻosi ki he ʻaho ni. Mou tokoni mai. Ka ʻoku ʻi ai e palau ia ʻi he ʻosi ko ē. ʻAho ni ʻoku kehe. Pea naʻe palani ia ko e māhina pē ʻe ono, ʻe fitu kuo ʻosi. Ka kuo ʻalu leva mo e taʻu ʻe taha. Mo e mālōlō lelei ngāue lahi ko eni, pea mou toki ʻiloʻi he taimi ni hono ʻuhinga. Ko e foaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi faingamālie ʻo feʻunga mo hotau vaivai fakaetangata, kae fakatokatoka e teuteu. Pea ke lava ʻo femahinoʻaki, ke hoko hangē ko e ngaahi ʻaho ni. Ka ko e kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku tuku mai kia tautolu. Kuo ʻalu eni ke ʻikai ke kei lava ʻa e, naʻe ʻikai ke pou. Ke pou, pou, kamata ai. ʻAlu atu, ko e tēpile ʻe taha, fute valu, tēpile ko ē. ʻA ia ʻoku nau tangi ʻo haʻu pē māfana, haʻu pē māfana, ʻoku nau siʻisiʻi ia ʻaupito. Pea ʻoku tuku e meʻa ʻoku nau fakaʻaʻi nautolu ki ʻolunga. ʻOku pehē sio ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Haʻu e konifelenisi, haʻu ai mo e kau konifelenisi Laulesoni, haʻu ai mo e kau konifelenisi Mahuali mo Mātuʻa. Kātoa pē ʻa e lotu pē ia he teu konifelenisi ʻe 300 siʻisiʻi pē. Kapau te u talatalanoa pē au ia taʻeʻoua, ka kuo ʻosi taimi ʻe tuku. ʻOku ou fakamālō ʻaupito Sea he ʻomai ki he faingamālie ko eni. Lahi e fiefia. ʻOku ʻilo ʻe Uelingatoni, ʻilo ʻe Saute, lolotonga ʻa e ʻi he fohe ʻa e Sea, ʻoku fakakitekite ke fakavahefonuaʻi ʻa e Saute. Kuo ʻi ai mei Uelingatoni. Ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni Misteli. Pea ko moutolu pē ʻoku ou hanga ʻo tokai mai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻi Nuʻusila, ka ko e ʻofa atu ʻaupito. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau ʻamanaki pehē. Ka ko e meʻa ia. Kuo lava e ngāue. Ko e ngataʻanga ia ʻo e misiona naʻe tuku. Tama e palesiteni, ʻalu ko ē ki Nuʻusila. Ko e toki ʻilo pē he ʻasi hake fuʻu muiʻi ʻato ko ē, ʻo ta pasi ʻo ʻatā mei fale mohe, ʻoku lahi e fale. Toki mahino individually. We work directly for anything spiritual relating to the church. Hall like this for indoor games is a strange thing for my wife and the old people. But during the action you have in the midst of us, I said, "That's the heaven for you." We dying for the future of the church. Sorry. Ko e māfana. Hifo e kafo mo e mate. Ka hifo kimoutolu. Ke ʻoua naʻa mou ō ʻo siʻi matahoa hoto e feituʻu. Ko homou fale. Pea mau moʻua ko e mātuʻa. ʻIkai ke hā mau tokoni, mau poupou lelei kia moutolu. Mau fiemālie. ʻI ai ha kau fakamalumalu ʻa e fānau. Fai hoʻo loto. Kehekehe ʻa e tuʻunga, pea pā ʻene fānau ʻOtua. Mei tani, te u ngata ai ʻa e kai fati. ʻAmelika. Ko eni, ko fonua lahi eni. Palo Alto. Frisco. Thank you. lava ke fakamoʻoni koloa, poto, sea, ʻo pō ko ē. Haʻa fakamālō ʻe ko fai ʻe kau taulaʻeiki, ko e hūfanga. Ko e ʻaho eni ʻo e fakakoloa, ko e ʻaho ʻo e moʻui. Fakafetaʻi hotau laumālie, ʻo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu, ʻo ne hanga ʻo fai hono lelei taha maʻatautolu, kae ʻoua ko e pō ko ē. Laumālie Sea ʻo Meʻa, mālō malu ko e pule ʻo ʻAkalani, kae ʻumaʻā e kau faifekau pule ʻo e pō ko eni. Tumutumu ʻo e pō ko eni, mālō e fakalaumālie ʻa ʻetau kau hiva ʻeiki. Kau hiva, ʻoku ou ʻofa atu kimoutolu. ʻIkai ke u lava ʻe au ʻo fakamāʻopoʻopo, kau mei fē ʻo ngata ki fē, ʻa e mālie ʻa e faʻu, hono ngaahi ongo, hono ngaahi fasi, ʻe moʻoni, kau mo kai mo inu, siʻoku laumālie, tokoni atu siʻoku hala fononga. Fakafetaʻi e tanumaki fatongia ʻo e pō ko eni. ʻOku ou toki laveʻi pē ʻe au e lea mai ʻa e Sea, ʻi he kuo lea, pea ʻoku ou ʻiloʻi, ko e lea tuku eni ʻetau polo. Pea Sea, fakamālō atu, mālō ʻetau polo. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau ki he teu tangata naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi māmani. Faʻu ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, hoko atu ʻe Keini mo ʻĒpeli. Fai e fakaʻauha ʻa e ʻOtua mai ʻa Noa, ko e fānau ʻe nau hoko atu. ʻĒpalahame, teu ia ʻia ʻAisake pea mo Sēkope, ko e hoko atu. Mōsese, teu ia ʻia Sōsiua, ko e hoko atu. Aʻu ki he taimi ʻo Tēvita, teu ia ʻia Solomone, hono hako, ko e hoko atu. Pea ko e aʻu mai ki he taimi ʻo Sīsū Kalaisi, hanga ʻe Sīsū ʻo teu e kau ako ko e hoko atu. Kau ai ʻa Paula, teu ia ʻia Paula, ʻa Tīmote pea mo Taitusi ko e hoko atu. Ko e meʻa ʻe fakakaukau ke tau sio ki he talanoa hotau siasi. Ko e talanoa ko ē ʻo e ʻaneafi, ko e tāhū naʻe fai mei he fanga ʻekelesia. Pea fakafetaʻi ʻoku kei tuʻu holo atu hono matangi he ʻaho ni. He kuo tokaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi ʻo Tonga. ʻE siʻi mātuʻa naʻa nau fai ai tāhū. Ko ʻenau faʻitoka kitautolu. Ko kitautolu eni, ko e hoko atu. Ko e kaveinga ia. Fēfē lotu hotau kuonga ni? ʻOku fēfē lotu ʻi hotau kuonga ni, kāingalotu Siasi ʻo Tonga? ʻOku fakaafesia. Ko e taimi lahi ʻetau moʻui, ʻoku tau nofo ʻo talanoaʻi e lotu ʻo e kuohili. Hono fakaʻofoʻofa, hono masani, pea mo hono māʻoniʻoni, mafai ʻetau talanoa. Kapau ʻe taʻe ke tau fakakaukau, hake ko ē ʻa e laine ʻi tuʻa, faifekau ko Pesi Muala. Fokotuʻu e fakamalu pea lotu. Haʻu e ʻAfio mai. ʻI Pangai Haʻapai, naʻe ʻasi ai e kolosi fakamisineli. Pea haʻu e ngaahi maama mei he langi ʻo mate ki ai. Ko e lotu ia ʻo e kuohili. He ka tau e fakafeangai, pea ʻoku hā leva e kolōlia ʻa e ʻOtua, ʻe fakahā mai kia kitautolu ko e ʻOtua. Ke anga e hala fononga. Ko e fakafetaʻi ange ʻo e Sea. Ko e moto naʻe siʻi faʻu ʻe he mātuʻa ʻo e mamaʻo ʻo e fanga ʻekelesia. Ko Sīsū pē ko e maama ʻo e laumālie. ʻOku kei tokaʻi ʻa e folofola ko ia ʻi he lotolotonga ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e fakaʻamu, ko e ngaahi siasi folau naʻe fai ʻe he mātuʻa. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku anga kehe e lotu. Ko e moʻoni ia ʻe moutolu. Kapau te tau puke nima e siasi folau naʻe fai ʻe he mātuʻa ē, ko e tonu e tonu. Tau lea ke tau tonu e ngaahi ʻaho ni ko ʻetau faʻahinga sīpinga, ko ʻetau faʻahinga fou. Ka ko e moʻoni e moʻoni, ko e moʻoni ia. Ko e palopalema e palopalema. Ko e siasi folau ʻa e Siasi ʻo Tonga, ko e lotu ia he kuohili. Tau nofo ki ai, ko Sīsū pē ko e maama, ko ia ko e laʻā. kakai. Ko naua pea mo e tangata mei Spain, ko Eva Fernandez. Ko e takai fakaʻosi, lele hake pē, toe pē mahalo ha mita ʻe 3 ki he teni. ʻIkai, ʻikai lava ke kakai. Pea ke ʻilo ko e hā e meʻa naʻe hoko, hala e maʻu ia he fetaki e kingi ʻa Pita. Toe pē mita ʻe 3. ʻOku tatau atu ai ʻa Fernandez mei Spain. Kaila atu ʻa e tangata mei Spain ke lele ke aʻu. Tuku pē ia ʻo sio mai, pea ke mahino ki ai e lea faka-Spain. ʻE ofi atu pē ko ē ʻa e Spain ʻo tekelele ʻAfilika ʻo aʻu ki he teni ʻo ʻuluaki. Ko e taimi lahi, ʻoku hoko ha faingataʻa, ʻo ha fakatuʻutāmaki ki ha kakai. Pea ʻoku tau lau ko e faingamālie ke pule ai ha tangata. Fakaʻekeʻeke ʻe he kau faiongoongo ʻa Eva Fernandez. Ko e hā e meʻa naʻe tekelele, ko e lāngilangi ko ena ʻosi ko e taʻu 4 pea toe foki mai ʻa e sport Olympic. Ko e tekelele pē te ke toe aʻu ki ai. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai ki he ʻuluaki. Faifai longolongo pē ʻa e Spain ko eni pea ko e fakaʻosiʻosi ʻoku fiu pē ʻa e tala. Ko ha faingataʻa, pe ko ha faingatāmaki ko ha niʻihi kehe. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ke ui ai ha faingamālie. ʻOku ʻuhinga ia ke vakaiʻi ai koe. Ko koe ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua ke ke nima ʻaki, ke ke nima ʻaki, ke tokoniʻi e tokotaha ʻoku faingataʻa. ʻE kau nima ʻeiki ʻo e pō ko eni. Fakamālō atu he ngāue lahi ʻoku mou fai. Naʻe ʻikai ke mou toki ako hake pē homou ngaahi hiva. Ngaahi māhina lahi naʻe teu homou hiva. Tatau mo kinautolu ʻoku lava mai mei Wellington, mo kinautolu ʻoku lava mai mei ʻAmelika. Tuku kehe kau lea mai ʻoku lava mai mei Manuku, kau fai. Ko e mātuʻa ʻoku lava mai mei Fakatonga. Pea te mou vakai holo heni, ʻoku ke ʻiloa holo heni. Tokolahi mei mātuʻa ko ia mei Niua, Vavaʻu, ʻo ko Haʻapai. ʻOku fuʻu momoko eni ʻa kinautolu. Ko ia, ko ʻenau ongosia, ʻoua te ke katakata. Ko Manurewa mo ʻAmelika, ʻo Nehanga, pea mo Uelingatoni ʻo kātaki. Foʻi sāketi pē 10, foʻi grey suit ʻe 10. Tuku mai ki ʻōfisi ko ē. ʻAve mai mātuʻa ko ē. Ka ko hono toe naʻe hiki hiva ko ē, Nukusoa, pea mo Glenn Innes, ko e taki nima pē. Fakamālō atu, ia ke fai. Ko e kiʻi meʻa ia, ko e foki ʻe tokangaʻi ia he pule, hoʻomou pule. Fakatokangaʻi ʻanenai he lolotonga e ʻilo he efiafi. ʻI hono kiʻi mātuʻa mei ʻEua, ʻo fakafofonga mei ʻEua. Naʻa tangutu pē. ʻOsi e fai e lotu tuku, na tanutanu e fakatokanga ʻa e mamata ʻene fakaʻofa. ʻOku na sio ki ʻolunga ki he tēpile. Fakaʻofa. ʻOku toʻo hifo pē he finemātuʻa ʻanautolu ʻo toe tufa pē ki heʻenau fānau ʻanautolu. Kae siosio pē mo ki he ua. Faingofua talanoa he ʻosi foki ʻo tali ʻanautolu. Pea ke hiko naʻa fanongo ai, ʻa e kau tali ko ē ʻoku hoko atu. Manatuʻi e fanga kiʻi ʻeua ʻoku tanu he tali. Ngaahi fakamālō ia ʻoku ʻosi fai. Ka ko e talanoa ko ē ʻa e poto. ʻIkai hoʻo maʻa ʻi he fiefia, kae ʻikai hoʻo vaine ʻi he fiemālie, ʻosi maʻu ʻe he ʻEiki ho ngaahi ngāue. ʻOfa lahi ʻaupito kiate kimoutolu, manatuʻi ko ʻetau fakataha ʻoku fai he fitu. 267 mita kofu. Tau ki Valeva. 217 mita kofu. Ko e totonu kiate kitautolu ke tau fai mai ʻo ke ʻomi ʻe Sīsū. Ko e meʻa mahuʻinga ʻo e folofola. Ko e tala ia ki he ʻatā. Ke lotu ki he ʻOtua, pea tau fai. Hangē ko e folofola ʻa Sihova. Pea tuku ʻi he lotu moʻoni ʻe Sīsū ʻa e poto mo e monū ko e loto. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo muʻa mo kimautolu kotoa pē, he ʻoku ou ngaahi, kae fai pē ʻo